Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno, obing, agulima, kanagtal na kayon. Tayrugi tayon, ti sarsarita tayo, anapaulwan. Dalawa-lawa, kanyilaw. Amoy ubing, no apay, akagura nilawalawa ni ngilaw. Idiun unana a panawan, kat nagrayo nilawalawa kaningilaw. Ngam saan amagustuhan ni ngilaw nilawalawa. Iti maysa nga aldaw kat. Gayam lawa-lawa. Ada ka di tiara, madam? Apay ka di, gayam ko adudon. Agpakadwa kumakan ka. Apay, papananta ka di. Mapanta ko ma, di ta kabakiran. Ah, anya ti alayan ta ijay. Pero ganta, tika pintasan asabong. Ah, apay, anuin ta ti sabong. Isagot ko, kanito ato, akayan ayat ko. Sige, dudon, mapantangarod. Mangbirok ta iti sabong. Kan, mangbirok akmat iti sabong nga irigalo kiningilaw. Sige, mapantang araw din. Tapno makasublita adagos. Dudon, kita man na napintas na ito'y napili ka sabong. Wow, nagpipintas dagita na pilim. Agtuduma ti Maris da. Ha? Sapay la ko mangarod, tamagustuhan ningilaw dagitoy. Lawa-lawa, kita ang manmat. Dagito'y naalak asabong. Ha? Ha? Dudon, nagpipintas na kita na saraka masabong. Sigurado, kaya't nakanton nito wataw. Hahaha. O sige nga ron, lawa-lawa. Agawit tan. Oy, Nilaw! Umasidag ka na ta ni Lawa-lawa. Anyaman nga tanti bakana. Naimbag ngal daw yo. Ngilaw, kan kulibang-bang. Kastamat kan ka, Lawa-lawa. Apay, lawa-lawa. Anya ka diti bagang. Dong-dong-wak ang ilaw. O may kukumaitad kan ka dagito ya sabong. Wow! Nilaw! Nagpipintas dagiti sabong nga awit ni Lawa-lawa. Sinapol ko dagito ya sabong hindi kabakiran. Ala amon dagiti sabong, Nilaw. Sige man laangan. Ha? Atoy dagiti sabong. Ah. Lawa-lawa. No sumarunon to. Saan kanton nga dito iti oray anya asagot kanya? Ha? Ngamin, saan kunton nga awaten? Unayin, ngilaw, dungo. Kastala ka di unayin tiguram kanya. Kitaan nyo na ito'y awit ko. Oh, nagmamayat dagiti awit mo asabong Sagot kanya ni Dudon. Makapaapal kayo kaninilaw. Ulay si Kangilaw. At nagitad kan kay ti sabong. Wan, to-wato. Asino? Intad itay, nilawa-lawa. Apay nga yakasta ti jar mo. Kasano? Saan ko akayat tayjay alawa-lawa? Apay, anya ti saan mo kayat kan kuana? Diyak kaya tilangana. Ay, unay kangilaw ta nakapilpili ka. Pasensya, ngam. Talaga saan ko akayat nilawa-lawa? Anak ko, alawa-lawa. Apay nga itakalaang asim mangpot. Inak, alawa-lawa. Napan kami di kabakiran ni tay. Anya, Napan kami kindi gayam ko adudan. anya tinarami jo ijay. Napan kami nagalay ti sabsabong. Inak, alawa-lawa. An-anwam ti sabong anak ko alawa-lawa.
Insagot ko kiningilaw. Kat, inawat na ka di. Wan, inak alawalawa. Kumusta nga'y titrato na kan ka? Kasilata, inak alawalawa. Kanayon ama pilpilitan, ama kisarita kanya. No kasta nga rod. Sarda nga mon ti agrayo kiningilaw, anak ko alawalawa. Sana mabalin, inak alawalawa. Ipatpatak ko ningilaw. Maawatak tiriknam. Nga masaksakitan iti aramidan kan kaningilaw. Bay amon, inak alawalawa. Takas tiya talaga ti ugali ningilaw. Apay ngamin, adi mo ibawing kinikulibangbang, ti panagayat mo, anak ko, alawalawa. Ha? Pasensya kan, inak alawalawa. Ngam ningilaw, ti talaga adong tungwag. Unayin ti gayam ta, kulibangbang. Apay, anya ti inaramid ning ilaw. Pinapabainan namanan ni lawalawa. Ay, taapay. Kaya't lang ko man ni lawalawa ang makisarita kaning ilaw. Ngam pinagsasawan na din. Ay, unayan. Di pa'y kakaasin ni lawalawa iti namayan ning ilaw. Uwin, kulibangbang. Nagawid ni lawalawa na liday. Naskan abagbagaan ta ti gayam ta. Uwin, saan na may parpang tar aramidan ning ilaw kanila walawa. Kayim ko alawalawa. Apayan nagliday ka. Kasano, pinabainan nakitay ningilaw. Si kanto umat ngamin. Ipapilit mo ti agdaton kan ningilaw. Ningilaw ngamin, ti talaga ngay ayatak. Una, ngam, kastamot tararamidan kan kaningilaw. Ay ayatak unay-unay ningilaw. Tinasayat, kayim ko, lipato mo ningilaw. Kayim ko adudon, titatisan ko ang maaramid. Ibawing mo langan kan ni kulibangbang ti panagayat mo. Agpaisuan na pintas ni kulibangbang. Ngam saan niya isot ay ayatak. Anya nga ro ti tati aramidam. Ituloy ko lata, ti panagrayok kiningilaw. Kayim ko, amangan nun nakarkaron to nakagura na kaningilaw. Saan? Mapankon to sa rongkaran ningilaw di balay da, gayam. Anya? Wan dodon, parang agbaliw ti panonot na. Gayim ko lawalawa, saan ka namapan? Ipakita ngay ayatak. Mawatan ka. Ngam amangan no may sarsarak kalaang. Makamuditan gayam ko adudon. Gayam ilaw. At ako maipagamikan ka. Anya ka di dayjay, tuwato. Lumapalin ko ma. Kat sana kasjay ti panang tratom kanila walawa. Pat na dayta. Gayam mi ang ilaw. Kakaasin nila walawa iti panagsasaritam. Apay nga'y, anilawalawa ti kanunungan nyo. Sana kasjay ti kayat mi asawan ilaw. Kaslasaan na kagayam, no kasta. Pat na ti ko na nito wato. Saan ko maakasta ti pagawatam? No saan mo kayat nila walawa? Kat saan ko maakasjay ti panang tratom kan kuana? Akpay sa daytang ilaw. Kasaom nila walawa iti nasaya at awagas. Saan kit ti apapabainam? Napilit ti gayam ko alawalawa. Apay ka di dudun. Ipapilit na ti panagdaton na kaningilaw. Kasano nga itadaytan? Kat kagura unay ning
Mapan kanulat ta sarungkaran ni lawalawa ni ngilaw, ijay balay da. Kasta timbaga na kanyak. Talaga sarungkaran na ni ngilaw. Isarsarak na lang ti bagina no kasjay. Timot pinagbagaan nyo kan ni Kulibangbang ni ngilaw. Pinagbagaan mi. Ngam saan lata madadumngag ni ngilaw. No apay mat ngamin. Aning ngilaw pa'y lang ti pagraywan ni gayem ko alawalawa. Isu nga rod. Mangkita la ko man iti sa bali. Pudno day tangay bagam, tuwato. Kas kuma, kan ni Kulibangbang. Nila ko man kulibang-bang. Imbagak day tan kan ni lawalawa. Ngam saan nakanungay ayatan ni Kulibangbang. Inak alawalawa. Kita man no gusto matlang dito isuot ko. Itay ka pa ilaang aposipos. Dita sangot ni Sarming, anak ko alawalawa. Kat ay na, nagtaer ka dita suot mo. Talaga? Inak alawalawa. Wan, anak ko alawalawa. Talaga anataer ka. Agbangbang luak pa'y. O na yun ti anak ko. Apay, sa dino ka diti papanam. Inak sarungkaran ning ilaw. Wan, inak alawalawa. Barang makaamiris tumatlang ning ilaw kat ayatan nagtumatan. Unay kan anak ko. Apay, saan ka kadipay la anadidigra? Saan? Inak alawalawa. Sa anak ama-uma, amang ipakita iti panagayat ko kiningilaw. Ngam anak ko, alawalawa. Amang ano maisarsarak kalaang. Di kay badanagan, inak alawalawa. Naimbagngal daw mo, ngilaw ngay ayata. Apay, anya ti kagaram. O may kasarungkaran. Pumanaw ka. Saan ka kayat akasarita? Maasig ako makanyak, ngilaw ngay ayata. Sikati kayat kong agbalin akapisi ti posok. Pumanaw ka kitid. No di ka pumanaw. Isuyat ko ken ka daytoy na pudot adanom. Aneko, nasinitak, nagsakit. Gugunan, di ka pailangamin pumanaw. Naranggas ka, ngilaw. Saan ka mapakawan? Iti daytoy inaramid mo. Aneko. Manipod ita. Kagurakan. Uray dagiti sumaruno akapututak. Ket kaguradan tumatan ti kapututam. Umay dakan turiribukan. Ket saan dakan to apagtalnaen. Gapo iti kinaranggas ni ngilaw, inlunod ni lawalawa. Iso atunggal adda ti umasideg ang ngilaw, ken ni lawalawa, ket lamuten na. Bueno obing, ditan tinaggibusan ti sarsarita tayo. Nga insurat ni Maya Santos, iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo, aggaget ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo,
may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, a makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.